A si ahcun zei ruang ah dah December ni 25 hi Christmas ni a si tiah kan ruah i kan tuah. Hihi aho nih dah rak thawk ti ahcun cu Hippolytus timi pa a si i AD 170 in 236 karlak ah hin hi pa nih December ni 25 hi Jesuh Khrih a chuah ni a si lai tiah a rak chuahpimi a si. Zeicah kan ti si ahcun amah nih a chimnak ahcun Mary nih Jesuh Khrih a paw hi March ni 25 a si te. Cucaah minung nih hin nu paw chung kan um i thlakua chung a si caah hin December ni 25 hi a si men lai ti a ruah i December ni 25 hi atu ah Christmas ni tiah kan ti mi si. Sihmanhsehlaw hika khuaruahhar Pathian nih a thuhmi thil a um. Cucu zeidah si ti si ahcun Luke chungah rel hmanh u. Zeitin dah um ti cun Augustus mu siangpahrang a ṭuan lio Syria ram ah Quirinius timi nih a uk lio caan ah hin Jesuh Khrih a chuak tiah fiang tein uktu pawl hna tiang khan record a ngeih dih ko na tein zei ruangah dah Jesuh Khrih a chuah ni a hngalh lo? Nan ruat bal maw? Nan thei bal maw? Kan thei cio lo si lo mei? A zei ruang ah dah hi tluk in record ṭha tein Adam chan in an vun ṭial i Jesuh Khrih chuah tiang hi a chan bak Mathai chung khan rel law a um dih. A zei ruang ah dah Jesuh Khrih chuah ni cu an hngalh lo? Zeitik ah dah takhawng sayin ko a simi lurel a si ti zong kha an theih dih ko ee. Zei ruang ah dah a chuah ni an hngalh lo? Pathian nih hin Pathian nih hin amah nakin a sunglawi deuhmi a ṭha deuhmi nih an biak sual lai tiah a ruah caah ani hi a kan thelhter lo a kan hngalhter lo mi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian nih hin amah nakin biapi deuh ah chiahmi thil a duh lo. Atu hi Jesuh Khrih chuah ni thei u seh law Pathian nak hmanh biapi kan biapi kan chiah khawh deuh cu minung kan zia cu ma cucu Pathian nih a theih caah a rak thuh hramhram mi si. A chuahnak hlethlai a pawngkam cu theih dih a si ko nain a ni an hngalh lomi hi Pathian nakin a nganmi vawlei cungah um lo ti kha Bawipa nih hngal hna seh ti a duh caah a thuhmi a si. Ni ni tiang ah hin Jesuh Khrih chuah ni hohmanh nih chim khawh a si lo. Cucaah cun Christmas hi tuah ding a si. Na duh le kan duh le March thla zong kan tuah khawh. Kan duh le January zong kan tuah khawh. Kan duh le May thla zong kan tuah khawh. Zeitik caan paoh tuah khawh a si. A chuah ni hi ahohmanh theih khawh a si lo. Sihmanhsehlaw a chuak taktak ti hi cu vawleipi history zong nih a theihpimi a si ti kha biahmaiṭhi bantukin Christmas kan rak hman tawn tikah hin kan theih awk tete a herh rua tiah ka ruahmi te kha pakhatnak ka biahmaiṭhi bantukin vun chim ta ka duhmi a si. Tawiten thla kan vun cam hna lai. Dawtu ka pa kan i lawm. Chungkhar tling tein dam tein nangmah nih zingka ni ceu dawh na kan hmanter lam na kan hruai i hika na biakinn thiang chungah nangmah sunparnak pek dingin Bawipa nangmah nih na kan pumh ca kan lung ai lawm. Na biathiang a thar in kan i ruah ṭhan lai. Minung kan fim kan thiamnak in na biathiam na biathiang hi chim khawh phuan khawh phun a si lo caah Thlarau Thianghlim nangmah nih a thar in rung i phuang ṭhan law nihin ni kan chim kan relmi nihin nifa kan nunnak lam hruaitu nangmah a kan naihtertu nangmah na kan dawtnak na kan khamhnak kan theih khawhnak ding caah nangmah nih kan zaangfah ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kha siah cun Pathian bia chungah kan lut hna lai e. Nihin ka chim dingmi he vei chung kha si lai. Matthai a ngan pahnih Jesuh Khrih chuahnak kha Bible exegesis bantuk khan pakhat tete in kan vun coih lai e, kan vun zoh lai e, biafang pakhat pakhat tete khan kan vun zoh hna lai. Matthai a ngan pahnih chung kha ka rel ti lai lo e, pakhat tete tun a chim in ka vun chim lai. Hmasa bik ah hika hin kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Matthai a ngan pahnih hme pakhatnak ah Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah Herod siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. Jesuh a chuah lio caan kha zeitik na si ti si ahcun siangpahrang Herod a bawi lio caan ah khan a chuak. Kha a si ahcun siangpahrang Herod hi amah a bawi lio te bak ah Jesuh. Jesuh Khrih a chuahmi hi a caah caan ṭha maw si caan chia? Caan ṭha taktak a si. Thawngṭha he a vun i ton bak hi vawlei cungah mi van ṭha bik a rak si. Sihmanhsehlaw kha caan ṭha a nun a dam lio te siangpahrang a ṭuan lio te i thawngṭha Jesuh Khrih a rak chuahmi kha a cohlan lo tikah a hnu bik ah cun thihnak fak taktak in a thi. Nihin ah chim ka duhmi cu nihin i kan nun kan dam lio te i Pathian khamhnak thawngṭha he kan theih khawhmi, kan hngalh khawhmi, an chimmi kan ngaih khawhmi hi kan caah hin caan ṭha bik a si. Vawlei cungah na caan ṭha bik cu thawngṭha in naa tonmi caan hi si. Thawngṭha chim pawl nih khamhnak kong an kan cawnpiak an kan chimh i Baibal ca chung nih khamhnak kong an kan cawnpiakmi kan rel i kan theih tluk in kan caah hin lawmhnak dang a um ti lo. Herod siangpahrang pa cu mi van ṭha tuk a si. Zei ruangah dah Jesuh Khrih hi thawngṭha a si ti si ahcun ka vun hika hin tawi tein ka vun lut ta lai. Jesuh Khrih thawngṭha a sinak kong ka vun chim lai. Nizan a tawi te ka chimmi kha ka vun peh ṭhan lai. Nizan kan khua Christmas ah khan remnak kong ka chim cu cu te cu ka vun chim ṭhan lai. Kan Baibal ca chungin nan zoh cio kan hmuh cio mi kha zoh hmanh u law sernak kong ah hin pahnih um si lo mei? Genesis a ngan pakhat ah khan Pathian nih atu cu minung kan ser lai i kanmah muisam an keng lai a ti. Okay, Genesis pakhat ah. Genesis pahnih ah khan rel ṭhan hmanh u. Pathian nih tlak tlawmpal kha lak i mipa Adam kha ser ti si lo mei? Kha sernak pahnih um kha nan rel bal maw rel bal lo nan maw zei nan fiang cang maw fiang cang lo ma kha kha tu hi ka vun chim ṭhan lai vun ngai cio hmanh u law kha Genesis a ngan pakhat sernak le Genesis a ngan pahnih sernak hi sernak pahnih pakhat veve si i an khat lo asi ahcun kan Bible aa kalh kun lai maw? A hmasa bik Genesis pakhat cun keimah muisam in ti. Pahnihnak cun tlak a lak i ser ti si. Siah kan Bible cu aa kalh lai maw? Aa khah ṭung lo. A zei deuh hi dah kan pom lai? A zei deuh hi dah hmaan deuh lai? Zei deuh hi dah hmaan lai lo kha. Okay, ka vun fianter lai. Hmasa bik Genesis pakhat i sernak hi Mirang nih cun create an ti i create ti cu a um lomi mu a um lomi zeihmanh a um lomi chungin vun ser vun umter. Tahchunhnak ah creative idea kan ti tikah mi nih tuah bal lomi mah te bak i vun phuah chom i idea vun tuahmi kha creative idea kan ti cu. Create Pathian nih a ser tikah hin a um lomi pi kha amah nih khan a bia in a vun sermi si. Cu sernak pakhat Genesis pakhat i sernak cu zeidah si ti si ahcun thlarau a si. Okay, pahnihnak Genesis pahnihnak cu make a hman i make ti cu tuah a si i piuh lo di ti a si i a um ciami tlak khan a lak i mipa kha a ser. Okay, cucaah cun minung kan sining ah hin thil sining sernak pahnih a um. Pakhat cu thlarau sermi kan si, pahnihnak cu taksa in sermi kan si. Genesis pakhatnak kha thlarau in Pathian nih a kan sermi a si, amah muisam kan kennak a si i pahnihnak cu hi kan pum hi tlak i a lak i a sernak kong a si. Cucu Genesis pakhat pahnih kan rel tikah kan fian hnga ding a si. Pathian nih cucu a vun kan ser tikah Pathian nih hin a ngiat bikmi, Pathian nih biapi bik ah a chiahmi cu amah muisam kengin a kan sermi thlarau kha a si. Cucu thlarau kha zeidah a tuah i zeidah a ruah i khoika dah a kal i khoika hmun ah dah tha a pek bik ti kha Bawipa nih cu amah muisam kengin a sermi a thlarau kha a ngiat zungzalmi a si. Pathian nih kan pum hi cu zei a ti? Pum cu vawlei in sermi si caah vawlei a kip ṭhan ko lai ee. A zeihmanh a poi lem lo. Vawlei ka sermi a si, vawlei a kip ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau kha cu amah nih a sermi a thlarau kha cu sertu pa sinah a kir ṭhan lai ee. A sian lo bikmi, a dawt bikmi cu kan chung i ummi thlarau kha si. Sihmanhsehlaw piangpian kan si i kannih minung nih cun zungzal a hmun dingmi, a thi ti lo dingmi Pathian nih amah muisam keng in a sermi thlarau kha mah khanak in kan pum tu hi biapi deuh ah kan chiah zungzal. A poi taktak mi si cucu. Nifate kan nunnak ah hin kan thlarau ca nakin kan ruahmi cu kan pum ca. Kan. Kan thlarau ca nakin caan kan pekmi cu kan pumsa cucu kan dihlak in cucu chim hau loin cucu kan tuah ciomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zohmi cu kan chungah zeiti hmanh in a rawk ti lo dingmi amah muisam keng in a kan sermi kan thlarau te kha a zoh zungzalmi a si. Cu kan thlarau cu Pathian nih hin a dawt tuk i cu kan thlarau cu amah he i ṭhen lai hi lung a siang lo, a duh lo, amah nih a sermi a si caah. Cucu atu ah Daniel le a hawile nih khan an theih i kan chungah thlarau a thi ti lai lo ti kha zakhat zakhat ah an zumh i Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan kha hi zohṭupi hi nan biak lai, nan biak lo ahcun mei ah khak nan si lai a ti hna hmanh ah khan zeiti nan ti? Kan biakmi kan Pathian nih hin a kan khamh sile kan khamh ko seh, a kan khamh lo zongah hin hi zohtu cu kan bia kho lo. Kan pum hi khang ko u, kan pum hi khang ko a poi lo. Hi na kan khangh zongah hin zungzal a hmunmi kan thlarau cu Pathian sinah a phan lai ti zakhat zakhat an zumh caah hin cuti cun an rak chim a si. Ni ni caan in kan thlarau hi zeiti hmanh a rawk kho lo i a thi kho ti lo. Cucu Pathian nih hin a zoh zungzalmi le a ngiat zungzalmi cu a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun, oh, sorry, minung nih cun Pathian kha a nawl kan ngai lo i ral ah kan i ser. Ral ah kan i ser tikah hin remnak hi phunthum in Bible ca chungah kan hmuh khawh. A pakhatnak cu misual hna nih Pathian an remnak a si. Siangpahrang David te hna, Job te hna nih hin an sual an palh tikah Pathian kha ka palh ko ee tiah an i ngaihchih i an rem. Pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun a palmi le a pal lomi karlak ah remtertu pakhat um. Cucu tlangbawi hna, profet hna pawl kha an si a remtertu cu. Tahchunhnak ah Israel mi pawl hna kha Pathian nih an lung a khawng tuk zeiti hmanh in an sinah ka kal ti lai lo tiah ti tikah an karlak ah Moses nih khan ziah nangmah nih pei na kan umpi lai i na kan telpi lai tiah kan ruat, na kan kalpi lo cun hika hmun in kan kal lai lo tiah a karlak ah Israel mi le Pathian karlak rianṭuantu kha Moses a si. Cucu bantuk remnak a sertu cu pahnihnak remnak ser a si. A pathumnak cu zeidah si ti si ahcun a sual lomi kha a sualmi tu kha a va remmi remnak a si. Kha fiannak in ka vun chim si ahcun Samuel pa le Tumbik pa an um. Samuel pa nih Tumbik pa kha a sual, a mawtaw a hrawhpiak. A hrawhpiak tikah Samuel pa nih khan Tumbik pa kha ka ngaithiam ko tiah a va nawl. Cucu remnak pakhat si. A pahnihnak ah an pahnih kha an i rem lo caah, an i nawl khawh lo caah khan Bawi Thawng pa nih an karlak in nanmah pahnih unau i rem lo cu si kho lo tiah an karlak in Bawi Thawng pa nih a remter hna. Cucu remnak pahnihnak. Pathumnak cu Samuel pa nih Tumbik pa kha a sual ko na tein Tumbik pa nih khan Samuel pa nih nawl loin hi pa hi ngaihthiam lengmang zong a si kho ti lo a ti i Tumbik pa tu nih khan a sual lomi tu nih khan a sualmi pa Samuel pa kha a kanmah unau i rem lo cu si kho lo, keimah nih kan rem, keimah nih sathi kan luanh, keimah nih hin na sualnak vialte kaan ngaihthiam i kaan rem cang ti a sual lo tu nih khan a sual pa tu kha a rem. Cucu pathumnak remnak kan timi si. Nihin ni ah hin tunai Sia Thawng nih a rak chimmi Luk a ngan pahnih chung i remnak, vawlei ah hin remnak um ko seh a timi hi kanmah unau pakhat le pakhat le chungkhar nu le va i kan i rem lonak men si loin Pathian nih hin a sual lo na bu in a sualmi minung kha a fapa in a vun kan rem i Zeiti hmanh in kanmah tein Pathian sinah khan zeiti hmanh in kan i rem khawh lomi, kan nawl lomi, kan pat lomi, kan sual lengmangmi Pathian tu nih khan amah tu nih khan a fapa in a thisen in a kan remmi hi Bible ca chungah hin vanmi hna nih hla an sakmi vawlei ah remnak um ko seh an timi cu kanmah minung kar si loin Pathian nih misual mi hna a kan remnak tu kha vanmi thla an rak sakmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Remnak kan timi cu minung le minung karlak remnak si loin van in Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thisen in vawlei mi a kan remnak kong kha vanmi nih hla an sakmi cu a si. Cu remnak cu vawlei cungah khuaruahharmi remnak dawtnak kan ti zungzalmi cu a si. Cu a kan rem tikah cun Van sunparnak kaltak in vawlei a rat tikah siangpahrang inn a tlung kho ding, um kho ding a si ko na tein nangmah le keimah hi a kan hmu kho sual lai lo, a kan tong kho sual lai lo ti a phang i caw rawl einak a niam bik hmun tein a kan rak remmi tu a si. Nihin a remnak kan timi hi misual mi nih a sual lomi kan va rem si loin a sual lomi nih a sualtu kha dakaw a bing talet in a rak kan remmi a si cu. A fapa thisen in a kan rem i ka fapa tal hi rak zoh tuah u, ka fapa tal hi hi tal hi rak zuk tuah u tiah a fapa in a thisen in a rak kan remmi a si. Cucu thawngṭha kan timi si. Thawngṭha kan timi hi kanmah nih kan tuah kan sernak aa tel lomi, kan ruahnak hmanh ah pel a pawi a um lomi Pathian nih hin a kan tuahpiakmi, a laka tein a kan tuahpiakmi hi thawngṭha kan timi cu a si. Nihin ni ah hin vei a kum 30 hnu i nupi kan ton luklak, va kan ngeih luklak hi thawngṭha si lo, inn kan sa inn kan ngeih luklak, mawṭaw kan ngeih luklak hi thawngṭha si lo i kan thawngṭha hika hin nihin ni ah thawngṭha kan timi cu Pathian nih an fapa in kannih misual a kan rem i Nihin ni ah hin nang le kei zeitik hmanh in nifate a ṭha kho lomi, a ving kho lomi, a sik kho zeiti hmanh in vei a rem awk hmanh a tlak lomi misual mi palh kha a fapa in a kan remmi hi thawngṭha tiah kan timi cu a si. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha cu Herod nih hin a rak cohlang duh lo. Herod nih hin ral ah rak ruah. Nihin ni ah hin thawngṭha na thei ko na tein, Pathian nih a kan khamhnak kong hi na theih zungzal ko na tein na zumh lo sual ahcun ṭihnung taktak dak si cu. Ṭihnung taktak si, ṭihnung taktak si. Bible ca pakhat in ka vun rel hmanh lai kha. Hebru ngan pahra me 26 biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thenhnak caah raithawinak zeihmanh a um ti lo. Kan ca i a tangmi cu biaceihnak le Pathian a domi hna a hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a si cang ko ee. A pe rihmi cu keimah nih phu cu ka hlam lai, keimah nih ka cham lai, tiah a ti. Nihin ni ah hin cu thawngṭha Bawipa nih a kan remnak thawngṭha a cohlang lomi cungah hin Pathian nih hin phu ka hlam lai ti. Zei phu dah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih a kan remnak kha ningzak in kan rak chiahnak, mualpho in kan rak thahnak, kan rak benghnak, kan rak chuih, kan rak lamhnak vialte ka fapa phu kha ka hlam lai. Zei ruangah? Anmah khamhnak caah hi thisen leng in khamhnak dang um ti lo ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah hin Herod cu cu thawngṭha rak phortu Jesuh Khrih kha a raltu ah a ruah i a cohlan duh lo caah Herod a thihnak kong kha kan thei cio si lo mei? Zei in dah a thih? A nung na bu bakin tholung nan ei. A tak a thak i a tak tha kha leng tha lawng si lo, a chung lei na thak i chiti an so i a chung i an rawn hmanh a thak a riam lo. A nung na buin tholung nih an ei i cuti cun a thi. Bawipa nih nihin ni caan hi khamhnak caah aan serpiakmi ni le caan a si. Nihin ni khamhnak ni le caan a si. Pathian nih hin vawlei mi vialte hna caah a duh bikmi cu khamhnak hmuh a si. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti hi Bawipa nih a duh bikmi a si. Nihin ni a sual ngaihthiam khawh lomi sualnak zeidah si? A fapa kan pekmi kan zumh duh lo hi sual. sual ngaihthiam khawh lomi sualnak a si. Na sualnak vialte hi Bawipa nih a kan ngaihthiam khawh lomi pakhat te hmanh a um lo. Nangmah keimah kan sualnak hi Bawipa nih zei sualnak na tuah paoh ah ra a sin a rami paoh zeitik hmanh a dawn lotu Pathian, a ngaithiam khotu Pathian a si. Sihmanhsehlaw pakhat te cu a fapa run thlami na zumh lo ahcun zeiti hmanh in sual ngaihthiamnak na cungah um kho lo. A donghnak ahcun thihnak. Pathian nih a kan dawt i kannih Khrihfabu cu hika hin mino te te zong nih hin Pathian khamhnak hi atu tein an fiang cio dih hna. Ka fapa Kelvin tiang hmanh khin Bible cawnpiaknak khem a ratnak thawngin mi vialte misual kan si, mi palh kan si. Jesuh Khrih lawnglawng Pathian lawnglawng sualnak a ngei lomi a si ti hi fiang tein a hngalh i amah lawnglawng nih a kan khamh khawh ti fiang tein a hngalh. Nan van a ṭha taktak, nan van ṭha taktak. Ngakchiat van ṭhat vialte lakah zeidah van ṭhat a si? Pathian khamhnak thawngṭha cohlang tlukin vawlei cungah mi thluachuak mi van ṭha an um ti lo. Jesuh Khrih kha khual a tlawng i Mary le Magdalene sinah Mary le Martha hna inn ah va tlung i cu ahcun Martha nih cun an ei awk an din awk vialte kha a buai a buai nu kan ti cu mah kha kha biapi bik ah ruah cang. Mary kha a met lengmang keimah lawng hin a ka rin e zeidah na ruahnak si ti phun khat a met lengmang zeitik ah dah a thli ten ka au lai i ka ṭhuat te lai ti kha a bawh. Jesuh Khrih nih an lungthin a theih zeitin dah ti kha Mary Martha nih khan cun Jesuh Khrih kha a um kho lomi hmanh kha tampi a kan petu a kan cawmtu ti ka thei salaw a pawng tu khan a bia rak ngaih hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu Martha Mary tu nih hin a biapi bikmi thil te kha aa thim cang. Cucu ahohmanh an chut kho ti lai lo a ti. Cucaah cun nihin ni ah hin Jesuh Khrih nih vawlei kan nunnak ah hin a biapi bik ah tiah a ka a chiahmi cu amah bia zumh hi si, amah zumh hi si, amah khamnak cohlan hi a si. Vawlei buai an buai, an buai ko, Martha zong a buai ko, a hmaan ko, kan buai cio ko, buai lo awk a ṭha lo cu ta. America na si cu ta, kan buai cio ko. Sinain sihmanhsehlaw cucu a biapi bik a si lo timi kha nihin ni kan nunnak hin fiang hna usih. Kan nunnak i pakhatnak a biapi bikmi cu amah a bia cohlan, Jesuh Khrih cohlan hi a si. Kannih cu Pathian bia kan theih hi a tlai tuk. Kan nawh lio atu bantuk mino ṭhi kan si lio zongah hin Pathian bia kan rak fiang lo. Khamhnak kong zei a si kan hngal lo. Sianginn kan kai kan ti Bible sianginn kan kai kan ti i zutamai na thimi hna an um. Zeitluk ngaihchia dah kan si. Pathian khamnak kan fiang lo, kan co a cohlan awk cohlan awk awk zong kha a theih hrim kan rak thei lo cu ta. Bible ca zong relnak caan kan ngei lo i theologian kong le a world nizan i pa tuan chimmi world religion kong hoi hna systematic theology Asian theology mintung theology theology an tam ning khuaruahhar si. A cucu kan cawnnak ah hi Pathian khamnak kong te hmanh hi kan rel caan kan ngei lo. Cu tikah kan donghnak cu zeidah si? Thawngṭha khattelei in kan chim pah khattelei in zu kan ting pah. Nannih cu nan van ṭha tuk. Tuan tein Pathian dawtnak nan thei. Pathian a kan khamnak kong nan fiang i nan cohlan tikah hin Bawipa cu thluachuah pek a duh tukmi Pathian a si. Nihin ni ah Pathian a khamnak hi hmasa bik ah Pathian bia Pathian duhnak hmasa bik a kawltu cu laipuai nan duh zekin Bawipa nih aan cham hna lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A hmasa bik a biapi mi cu Pathian khamnak cohlan hi a si ko ee. Sihmanhsehlaw Herod nih cun a nunnak a biapi bikmi a simi Jesuh Khrih kha amah siangpahrang a si lio bak ah a chuak kho na tein a rak cohlang duh lo i a ral tu in a rak ser diam. Nihin ni ah kan Khrihfabu ah hin Pathian dawtnak a hngal lomi tete kan um rih sual maw? Mino hna chung zong ah atu hi minung zaleng kan um i zaleng chungah hin minung pa zeizet dah Pathian dawtnak fiang tein kan hngalh i kan thei kan cohlan. Hmaikum in cun kanmah Khrihfabu chungte tal ah hin a cohlang rih lomi a thei rih lomi kha kan kawl caan a phan cang tiah ka ruah ko kei cu. Kan si khawh tuk cio tein nihin ni caan ah Pathian dawtnak a cohlang rih lomi kan um si ahcun a hngal rih lomi a thei rih lomi kan um si ahcun ngaihchia ngai ngai kan si. Atu hi Pathian nih velngeihnak caan a kan onpiak lio te a si. Kan nunnak zeitik a dih lai kan hngal lo. Cucaah cun hi kan nunnak caan tawite hi amah dawtnak conak ding caah Bawipa nih a kan zuhpiakmi caan a si. Bawipa sinah kir hna u sih. Pathian na kan dawtnak hi ruat ṭhan hna u sih. Nihin ni ah thawngṭha he kan i ton, thawngṭha chim pawl bia kan ngaihmi hi mi vanṭha kan si ti kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucu a pakhatnak ah siangpahrang Herod a bawi lio ah khan Jesuh Khrih a rak chuak. Sihmanhsehlaw Herod nih a rak cohlang lo i ral ah a rak i serh caah thihchia in a thi. A pahnihnak kan vun zoh lai. Pahnihnak ah Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah khan e a chuak e. Bethlehem timi cu changinn a fawinak in cun changinn tinak a si. Bethlehem khua nangmah i khuahme te na sin ai sai lo. Nangmah chungin hin Khrih a kan khamhtu hi Messiah a chuak lai tiah Micah nih hin a rak phuan cang. U le nau hna, nihin ni ah hin zei khua na sim hi a biapi lo. Zei bu kan sim hi a biapi lo. Na chungah biatak a um maw ti hi nihin ah chim ka duh mi si. Mi cheukhat cu tu ah hin kan cawng kan cawng i doctor kan phanh lei ah hin naingan zi kong kan buai cu mah hi ka khuaruah taktak. Ka kip ah kan va ki pengtlang kong kan chim, mi kan lem kan soi. Zeidah kan tuah? Kan chungah biatak pei um lo cu. Johan chungah zeitin na ti? Biatak nih cun biatak kha hngal law biatak nih an luatter lai a ti. Biatak kan hngal lo ca pei atu tiang kan luat khawh lonak si cu. Biatak kan chung a um lo ca pei atu tiang kan thinhunnak zong kan i ṭhing kho lo cu. Thinhun hi Bible thinhun a thinhun a fawi tukmi Bible di mi hrut cazin a chiah cu. Zei ruangah kan un a thut? Zei ruangah dah lem lengmang kan hauh? Luat biatak chungin kan luat rih lo. Atu zarh lem, hai zarh lem hauh lengmang. Atu zarh lem, hai zarh lem hauh lengmang. Un thut te hna zong kan chungah biatak a um lo. Thlarau nutling patling kan si rih lo ti hi zakhat zakhat a fiang cu. Nihin ni in kan nih kan buai bik mi hi zeidah si? Biatak kan chungah um ma um lo, kan luat ma luat lo. Khuangan khuafa zei khua kan simi nih hin Pathian sinah kan phakpi lai lo. Na chungah biatak a um lawngah Pathian sinah na phan te lai. BBC na um zongah BBC ah kan um ko zongah kan chungah biatak a um lo cu Pathian sin kan phan hlei lai lo. Biatak loin luatnak lam a um lo. Jesuh Khrih nih keimah le lam le biatak cu keimah hi ka si. Keimah ti dah loin lam dang um lo ti cu ta. Nihin ni ah hin biatak Jesuh Khrih loin luat khawh a si lo. Adam kha zei ruangah dah Satan nih a tukforh ve lo? Zei ruangah dah Eve thengtheng kha Eden dum chungah a va kal i a va tukforh hnga ti khi ka ruat tawn. Sihmanhsehlaw Baibal ca fiang tein an ṭialmi ka vun relmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih khan Adam kha ṭha tein a rak chimh cang, a rak cawnpiak cang, a chungah biatak a um cang caah Satan nih hin a rak tukforh ngam lo. Zumtu hna kan nunnak ah kan chungah biatak a um cang hnu ahcun Satan nih a kan tukforh kho lo, a kan hrawk kho lo. Biatak a um lo tikah dakaw kan pawng kan kam sining in kan kal lengmang i kan nunnak a rawh lengmang cu. Biapi bik kan chiahmi hi zeidah a si? Kan chungah biatak a um cun biatak kha biapi bik kan chiah awk si lo mei. Cucu nihin ni ah hin kan nunnak ah hin Bethlehem cu khuahmete khuahmete Judea ram chungah a hme bik a si ko na tein a chungin biatak a um. Cu ruangah mi vialte nih an theih dih, an hngalh dih. Ni ni caan ah kan chungah biatak a ummi hi a biapi bikmi te a si ko. Pathian bia hi. Pathian biatak hi nihin ni caan ah hin nunnak lam a kan hmuhsaktu a si. Bible hi khuaruahhar taktak a sinak cu. Bible an ṭial caan hi kum 1500 hrawng an rau i a ṭialtu hi minung 40 hrawng hrang an si. A ṭialtu pawl hi ngunkhuai khawltu an um, ngatlai an um mu. Cun zei ka ti lai, a phun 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 ṭanh pawl, naingan zi tama pawl zong an khi an um ti. Sihmanhsehlaw a mak ka tinak cu tahchunhnak ah Mathai kha dok Luk kha dok ṭha si cu mu. Luk nih khan Luk thawngṭha kha ṭial. Peter ngatlai pa nih khan kuat khat Peter, kuat hnih Peter pawl kha a ṭial. Kha minung lei sinak in cun dokṭha ṭialmi maw kan rel deuh lai ngatlai pa relmi? Dokṭha ṭialmi cu vei kuka zong ah kan lak deuh i dokṭha ṭialmi cu biahmaan deuh zong ah kan ruah i a si deuh lai te kan ruah i dokṭha ṭialmi ca paohpaoh kha biapi deuh ah kan ruah cu. Ngatlai pa zeihmanh siang na kai lomi nga tlai lengmang mi pa ṭialmi cu rel awk hmanh ah kan chia theng lai lo. Sihmanhsehlaw Bible khuaruahhar a sinak cu a zei bantuk aho nih an ṭial zong hin Bible ca hi Pathian biatak aa fonhnak hmun a si. A biapi deuh a um lo, a hmaan deuh, a ṭha deuh ti um lo, an dihlak hin Pathian bia an si, an dihlak in biatak an si. Nihin ni ah hin aho kan si a biapi lo. Nangmah hi doctor bantuk na si lo zongah, keimah hi ngatlai bantuk te ka si ko zongah, na chung biatak a ummi hi a biapi bikmi a si ko. Na chung ah biatak a um ahcun na chungkhar hi a nuam tuk lai. Nangmah zong hi naa nuam tuk lai. Chung i biatak thlarau a um hnu ahcun cu biatak a fiang cangmi hna, a hngal cangmi hna cu i pu mu Pathian thangṭhat u ti hi lem lengmang, au lengmang an hau ti lo. Peu cheuhra cheukhat hi Bawipa nih a kan dawtnak hi kanmah zong nih Pathian kan dawtnak ta thluachuah kan rel hi Pathian sin kan pek awk a si ti hi chim lengmang a hau ti lo, biatak a fiang cangmi hna caah cun. Pakhat pa cu pumh an sawm lengmang i a cu zarh fate pumh le pumh lawnglawng mi sawm lengmang hna te ṭhut an a chuih an ti cu. An chungah biatak a um lo ahcun sawm khawh phun zong si lo, pumh te hna hi mu, Pathian thangṭhat te hna i au khuan te hna zong hi kan chung biatak a um lo ahcun a ṭin in i fial khawh si lo cu. Atu ah hin kha kan dihlak ṭap dih hna usih, kan ngaihchia dih hna seh in sawm hna ning law kan chung le ngaihchiatnak pakhat khat khan sam feeling a um lo cun ahodah ngaihchia lai ṭap kho lai? Ni usih in ti hna ning law kan ni kho lai maw? Kan ka cu kan i an lai nain kan chungah zeidah timi kha kan fiang lai lo. Biatak timi cu na chungah a um ahcun fial a hau lo, chim a hau lo. Na chung biatak a ummi nih khan zeipaoh te na lenglei ah khan a langhter dih lai. Cucaah cun cu biatak cu a biapi taktakmi si. Hika hin kha kuat hnih Peter nak ah zeitin dah ṭial tiah cun, zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si. An chungah biatak Pathian Thlarau nih a chimh hna caah cu an chung Pathian biatak Thlarau a um hnu lawngah khan an chimmi a si. Jeremiah nih a chimmi cu Pathian bia cu chim loin um ning ka ti zongah chim lo kho loin ka chungah mei kangh in a kang e. Na chungah biatak a um hnu ahcun i pum hlah ti zong a thlo khawh na si ti lai lo. Pathian lawm loin Pathian sinah lawmhnak bia chim loin na um kho hrimhrim lai lo. Pathian biatak na chung a um cang hnu ahcun zeipaoh te hi biatak nih a theitlai a chuahpimi kha a lulu in amah ten a rami an si. Nihin ni ah zei hi dah, zei a zei ruang ah dah Khrihfabu pumpak cio hi kan ṭhan khawh lo biknak a ruang tiah rak ka hal u law ka chim dingmi cu kan chungah biatak um lo ca si tiah kan leh hna. Biatak hi kan herh. Zei bantuk na si le si lo kha Bawipa nih a zoh lo. Na chungah biatak a um ma um lo ti kha Bawipa nih a zohmi a si. Cucaah cun Bethlehem khuasantlai lo khuahme te na si ko na tein Jesuh Khrih na chungah a chuak lai. Messiah na chungah a chuak lai. A chungah Jesuh Khrih a chuakmi nunnak changreu a ngeihmi kha a biapitnak bik cu a si. Pathumnak, saulai ca pathumnak ah Bible ca kan vun rel ṭhan si ahcun Matthai a ngan pahnih a hme pahnih Judea Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra an ti. Mifim mi hna kha anmah fimnak an i renh caah khoika dah an phak? Siangpahrang inn ah an phan. Unau hna, hawile hna, dawtmi hna, vawlei fimnak i rinh hi eibar a chuak lem lo. Thlarau nih a kan hruaimi, Pathian biatak nih a kan hruaimi nunnak tu hi a hmaanmi lam ah kan kalter zungzal tu an si. Nihin ni hin mi tam tuk mi tampi cu kan ngakchiat lio in zeidah hi Pathian bia nakin zeidah an i rinchanh cio deuh cawnnak, fimnak, thiamnak, vei rumnak, datsi sai nan tuah awk a si, susi nan tuah awk a si, cucu kiki nan tuah awk a si tiah vawlei lei i fimnak tam tuk chim hi lam i palhnak a si. A hmaan ko, a hmaan bak. Cucu kan herh bakmi si, kan tuah bakmi si, kan tuah bak dingmi si. Sihmanhsehlaw a khakha lawng te kha kan zulh a si ahcun a donghnak ahcun khoika dah kan phak lai? Herod sinah kan phan te lai kha. Cucu Bible nih a kan chimmi a si. Voikhat cu pastor pa a Khrihfa upa pawl nih meeting an tuah i laksawng ṭha pi a nganpi laksawng an chuah. Mah laksawng nganpi cu a lenglei khan pastor tiah a min khan hei ṭial i an chiah i zei ko dah a si hnga tiah ziah laksawng cu nan ser e ziah ma cu laksawng cu nan ka pek e tiah a ti hna. Cutikah aw si ma hihi kanmah ten meeting kan i tuah i kan kan in pekmi si. Laksawng nganpi cu a vun kau pakhat hnu pakhat a vun kau a vun kau a dih bal lo a vun kau a hmai a sen pah cang a hmai kha a hmai kha se size ti lo a vun kau vun kau a donghnak ah cun Bible cauk a phaw te a phaw te lawng kha laksawng ah cun an chuak. A thin a hung e ngakchia man an ka rel Zeiruang dah Bible caphaw hi nan ka chuah? Nan miti to dan hi a ṭha lo tiah ti hna. Si e, pastor pa mah hi hi kanmah nih kan i ruah, kan i ruah, kan i caih, kan in chuahmi si. Zeicahtiah thawngṭha na kan chim tikah hin Genesis na vun ti Genesis cu mit a si i vei tuanbia luklak a si na kan ti. Exodus na vun phan hi cu Israel mi pawl ramcar an kalnak si kanmah he aa saing lo na ti. Mathai na vun rel hi cu Judah mi kong phung le lam Judah kong pawl a si ti na vun chiah. Johan khi biathlam na vun phan hi cu tarpa pa tarpa mang a si na hei ti. Kan Bible ca hi a dihlak in nangmah ca hin a ṭhahnem mi pakhat hmanh biatak a um lo i a phaw lawnglawng hin a zumh ko rua te a phaw kan in chuahmi si. Hlan lio kan pastor te cu thawngṭha an kan chimh tikah hin ka mitthlam a ka suai bikmi cu Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak kha an rel bikmi si kaw an vun rel dih in an cauk kha dai diam an khumh i an duhmi paoh khan ṭhuat cang an rak ṭhuat cang kan khua Malaysia ka tlun lio ah hin crusade pakhat an rak tuah i Mah ahcun thawngṭha chim a thawngṭha chim ngaih a nuam tuk a thiam tuk ti kha si. Voikhat cu ka tlangval lio cu ka pumh zong cu ka cu tlukin ka vei tuk lo. Ka va kal i biakinn ahcun a chimmi cu lili hlinglak par en timi tuanbia kha a chimh camam cu an kun dih an ṭap hnik a cu thawngṭha ṭhat cu an ti. Mah cu lili hling lili hlinglak par en cun a di i kan ṭin ko. Teo, hlan lio ahcun thawngṭha kan chim tik hin a chung bia pakhat te hmanh nih kan rel huam ti lo i kan duhnak paoh Bible kha kan hei chiah i thawngṭha chim thia paoh ka Bible khoika dah nan chiah ti si phuk phak phuk phak te kan hei bek i kan vun kau i kan bai hat mi kha kan vun rel ṭhan i kan chimmi cu a dangpi. Cu ruangah cun na kua ah hin khoika dah um kau ka ti hna an kau khawh lo kha. Taitat khoika um ti hmanh kan thei lo kha. Sunday school sia siama te kan nizan ti ni ah Christmas cu kan i tuai siama Ju nih siama Julian nih Bible ca he a vei tahchunhnak ah Jonah hi khoika le khoika karlak a um ti pawl kha a kan hal i a thi a thei lomi kan tam deuh cu. Zeicah kan ti cun biatak a dawk kan ṭhan lo cu. Zeidah kan ṭhan? Bible caang hi kan rel i kan duhmi fimnak, ṭhanchonak mah lawng te pei kan cawnpiak hna cu vawlei cung tarin kong. A cucu kan cawnpiak ca pei atu tiang kan ṭhan kho lo i baptit mithi nan an kan ti lengmang mi hi a caan ahcun an mawh lo cu ta. Pathian biatak pei chim cawnpiak um lo cu. Thil fir hlah u, lih chim hlah u, thawhlawm han ten tho, cheuhra cheukhat han ten pia pe ti kum 12 na tlin tipil in ding si. Zei ruang na in a si kan thei lo, zei ruang na pek si kan thei lo, zei ruang na thawhlawm thaw si kan thei lo cu ta. A cuti cun kan ṭhang i dakaw Pathian biatak ah kan pil ti lo tikah kan fale cawnpiak awk zong zeihmanh kan ngei ti lo. Atu nu le pa hna kanmah man nih Pathian khamhnak kong a fiang lomi nih zeitindah kan fale cu khamhnak kong cu kan fianter khawh hna lai kan cawnpiak khawh ti hna lai. Cucu nihin ni i zumtu hna kan sining a si. Zeicah kan ti si ahcun thlarau nih kan hmuhsakmi Pathian biatak nakin kanmah kan thluak i kan ruahmi kan fimnak kan thiamnak kan theihnak kha makhalam lawng te kan zul caah Khrih he kan i tong kho lo. Khrih khamnak kan fiang ti lo. Khrih sinah a kan phanpi lo cu ta. Cucaah cun mifim pawl kha anmah fimnak te an i rinh i siangpahrang Messiah cu siangpahrang inn ah chuah lo a khoika dah chuah lai timi kha minung thluak thluak ruahnak in an tuak i siangpahrang inn ah an va fuh tikah Herod tu kha a thin an rak hunter. Cucaah cun nihin ah chim ka duhmi cu Pathian biatak hruainak in hruai ning in kan kal maw kal lo. Minung fimthiamnak hi Herod sin a phakter mentu an si ti zong kha vun theihter vun chim ṭhan ka duhmi a si. A sau lai caah a palinak ah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun makhakha mifim pawl hna kha cun bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte zong kha an si ve. A tanglei ah kan vun rel thluahmah a si ahcun nichuahlei ah siangpahrang nih a ti hna bang khan an kal cun ni Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Anmah thluak ruahnak an i rin i anmah fimthiamnak an i rin i Herod sin an phak hmanh ah khan Thiang Thlarau arfi nih cun a kaltak hna maw kaltak hna hlah an cung ten a rak hngah hna. U le nau hna, kanmah fimnak kan i renh i lam kan pial cuahmah lio, lam kan palh cuahmah lio zongah hin Pathian dawtnak, Pathian thlarau cu ka fa, hika hi a hmaan lonak si, hika hi dah lam a si tiah kan pawng ten kan cung ten a kan hngak zungzal tu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan tlau lan ding hi a duh lo tu Pathian a si. Amah sermi kan si. Amah nih hin a kan dawt tuk caah kanmah fimnak kan i rinh i kanmah thiamnak kan i rinh i kanmah duhning kan kal caan ah hin Bawipa nih a kan zoh sawsawh lo. Kan cung tein a thlarau in lam a kan hmuhsak ṭhan. Nihin zingka Bible ca pakhat te ka relmi cu Israel mi hna kha Exodus chungah zeitindah kan hmuh ti si ahcun Israel mi hna kha ti Pathian nih khan Egypt sal in a luatter hna tikah phiatlan in phiatlan in kalnak lam tuante ah Kanaan ram phaknak ding lam a um ko na te ne ti Egypt ram ah an kir ṭhan sual lai ti kha a phan caah rili sen lei umnak lam saunak pi khan Filiki pakan a vel bantuk khan a velpi hna ee. Mah cucu ka ruah i aw. Pathian nih hin kan tlau cuahmah ding amah sinin kan kaltak cuahmah ding a theih ahcun a caan ahcun lam saupin harnak zong a kan tonter tawn. A caan ahcun kan ruah lomi pi zong kan chungah a tlung. Zawtlaknak, peicimnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, vansannak hi kan tong tawn. Zeicahtiah kan tlau lan ding kha a phan tuk caah hi tal hin ka sin a phan seh ti Bawipa nih amah sin phaknak ding ahcun makha vialte kha nawl a pek khun a piuh. Kannih minung nih cucu kan rak thei kho tawn lo. A caan ahcun kan lungre a thei, kan van a sang i chuahnak lam kan rak hmu lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kha kan tlau lio ko zong ah hin kan cunglei te hin a kan hngah i kha kan cunglei te khan hi hi ka fa na zulh ding lam a si. Hi hi keimah hi ka si. Hi nan na lungretheih na in keimah hi luatnak aan petu ding ka si ti hi Bawipa nih kan cungin a kan hngah zungzal. Vawleicung minung vialte hi Eden dum ah kan sual lai a theih in Bawipa nih vawlei serhlan in a kanmah kham dingah Jesuh Khrih a kan timhlamh piaktu kan Pathian a si a min thangṭha ko seh. Kan sual lai ding hi a theih cia. Vawlei serhlan in kanmah kham ding caah a fapa kha rak kan chiah piak cia cu. Minung nih hin kan zawt hnu lawng ah hin si kan ser cu. Bawipa nih cun kan zawt hlan in kan damnak ca si a kan timhlamh piak cia cang. Bawipa nih hin kan tlau lai a phan caah Thlarau Thianghlim in kan cungin a kan hngah zungzal. Cuti cun an kal i a donghnak ah cun khoika dah an phak ti si ahcun Jesuh Khrih sinah an phak. Jesuh Khrih sin an phak tikah cun Jesuh Khrih an hmuh bakin mifim pawl cu laksawng an i chuah i an pek. Bawipa he aa tong cangmi hna um sawsawh a ngah ti lo. Tukhal pawl hna nih cun Jesuh Khrih an ton tikah annih cu laksawng pek awk an ngei lo natein a biak in an biak. Unau hna, sui laksawng pek awk, frankincense zihmui, mura zihmui pek awk kan ngei lai lo natein Pathian kan thangṭhatmi te hi kan sui bantukin Bawipa nih kan cohlan piak ko seh. Zumh awk tlak te kan sinak hi Bawipa nih rim mura zihmui a cohlan bantukin kan cohlan piak ko seh. Kannih nih zeihmanh kan pek khawhmi a um lo. A kan theih ko, a kan theih ko. Kan pek khawhmi cu a bia te kan chim hi si. A sin te thla kan cam hi si. Atu bantukin amah kan thangṭhat hi si. Cucu kan ti khawhmi te a si. A donghnak ah kha Jesuh Khrih an ton hnu ahcun cawnpiaktu, chimtu thlarau an ngei cang. Jesuh Khrih an ton hnu ahcun hi lam hin nan kir ti lai lo i lamdang in kir ṭang u law tiah chimtu thlarau an chungah an ngei cang. Unau hna, Khrih he a tong cangmi hna, hi Pathian nih a kan remnak a cohlang cangmi hna nih cun chunglei in cawnpiaktu thlarau kan ngei zungzal. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni tiang a zu zei ruang a zu ka din ti lo. Ka duh maw duh e beer din le sa ei cu thaw tuk hen ta barbecue he tong cu nuam tuk hen ta zei ruangah ka chungah a ka chimtu thlarau pei a um cang cu hi na din tik hin zeidah na cang kho a hleicen Pathian rianṭuan hna nih hi pawl hi a ṭha lo Pathian rianṭuannak a dawn khan tu a si timi vialte hi thlarau nih pei a kan chim cu kan Pathian min thangṭha ko seh. Unau hna, nihin ni caan ah hin vawlei nih hin a kan hruainak a duhnak hi tampi a um. Sihmanhsehlaw Khrih a tong cangmi hna nih cun thlarau nih hruai ning kha an zulh cang, an kal cang. Nihin ni ah hin aho hruai ning in dah kan zulh i kan kal? Roma ngan pariat a hme panganak ah an minung sining nih tuah u a ti ning hna paoh in a nungmi cu minung sining ah a duhmi nih khan a lungthin cu a uk hna. Thiang Thlarau nih a chimh hna bangin a nungmi cu Thiang Thlarau nih a duhmi khan an lung in cun a uk hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo, Thlarau hruai ning tu in nan nung nan nung deuh. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Nihin ni ah zumtu hna Khrihfa kan simi hi kan chungah Thiang Thlarau chimtu, lamhruaitu, lampiatu, chimreltu kan ngeih lo ahcun Pathian fa kan si lo ti kha ningzah awk um lo. Pathian fa kan si lo ti ding si ko. Cucaah nihin ni hin kan chunglei ah na chunglei ah voikhat Pathian thangṭhatnak kan rat lo tikah na chunglei ah chimtu na ngei el maw? Kuak a thli tein na zuk tikah hin na chung thlarau a chimtu na, na ngei el maw? Nangmah tein i pur hmanh, nangmah tein i damh hmanh, khakha hi ṭha lo i cu tiah aan chimtu a um lo i na tuah thluahmah ko ahcun cucu Khrih ta kan si lo ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Khrih an ton hnu ahcun chimtu an ngei i lamdang in an kir. An rat lei ahcun an fimnak an i rin pah zong in an rak ra i Herod inn hna zong an kal i an rak rat lei ahcun zuding pa hna sa ei pa hna zei bantuk dirhmun na rat zongah Khrih na ton hnu ahcun lamdang in thlarau hruainak in kan kir ding hi nihin ni ah Christmas nih a kan cawnpiakmi lungput a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh.